Hola, mi nombre es Natalia Cabral, soy directora y productora y este año he ganado el concurso público Fonprocine de la Dirección General de Cine en la modalidad de desarrollo con el proyecto Sonido Ambiente en Noche. En este momento no puedo estar con ustedes porque estoy en España trabajando en una coproducción. Pero bueno, les dejo un poquito de mí a través de este video pues para compartir con ustedes cómo fue mi experiencia aplicando a Fonprocine. Pues esta no es la primera vez que yo tengo una experiencia con el fondo. Nuestro proyecto Miri Ambiente ganó la ayuda de producción hace unos años atrás. Y el año pasado fui evaluadora, entonces lo conozco muy bien y entiendo perfectamente la importancia, ¿no?, de que nuestro país cuente con un fondo como Fonprocine. El proyecto Sonido Ambiente Noche me llegó a través de un correo. Es realmente el proyecto original de una guionista sevillana. Yo lo leí, ¿no? Suele ocurrir que nos mandan correos a la productora con proyectos, con propuestas, y este fue muy diferente a todo lo que yo había leído antes, porque trata el tema del conectar con el otro, lo difícil que es y lo difícil que es conectarse con uno mismo, y también algo que me gustó mucho es que me brinda oportunidades artísticas importantes, como por ejemplo profundizar más el sonido. Entonces yo pues bueno, me leí el guión e inmediatamente le escribí a la guionista y le propuse, ¿no?, trabajar conmigo en esta historia. Y claro, inmediatamente pensé, bueno, ¿qué es lo primero que podemos hacer? Pues aplicar a desarrollo de Fonprocine.